hermanito jurado, ¿cómo están el día de hoy? Bien. ¿Cómo se encuentran? Bien. ¿Qué vamos a hacer el día de hoy? Vamos a tomar diferentes sabores y tenemos que adivinar y tenemos que taparnos los ojos. Bien, entonces vamos a experimentar una explosión de sabores en nuestra boca, ¿verdad? Sí. Sí. ¿Están nerviosos? Sí. ¡Uy, qué sorpresa tendremos! ¿Qué cosas tendremos en nuestra boca? Así que vamos a adivinar. Vamos, Epa. Hermanito jurado, pues ya tenemos listo, estamos listos. Tenemos ya nuestras vendas en los ojos, así que vamos a experimentar los sabores. ¿Sí? Sí. Ahí voy. A ver, hermanito jurado. Aquí vamos, saquen la lengua. Cierren los ojos, ciérrense, tápese sin sabiduría, sin sabiduría. A ver, primero les doy de probar. Y luego me dicen qué es. A ver. No, pues, no, Benjamín es muy sabido, ¿ah? A ver, cierra los ojos. ¿Estás nervioso? ¿Estás nervioso? Saquen la lengua. Saquen la lengua. A ver, vamos a ver si adivina. ¿Qué es? A ver. Tufo. Tápese los ojos. ¿Qué es? Es paleta tufo. No, ¿qué sabor es? Es limón. Limón con sal. ¿Qué pasó? ¿Quiere probar más? Sí. A ver, para ver qué sabor es. A ver, saquen la lengua, a ver. ¿Qué es? ¿Qué Limón. es? Paleta tufo. ¿De qué sabor? ¿De qué sabor? Limón. ¡Bien! ¡Adivinaron! A ver, ahí va la siguiente. Tápese los ojos, sin sabiduría, sin sabiduría. A ver, aquí va la siguiente. Sin ver, sin sabiduría. A ver, esta va a ser el siguiente. A ver, abre la boca. Abre la boca. Eso, el otro. Abre la boca. Abre la boca. Camila, abre la boca. A ver, ¿qué es? Es maracuyá. No, ¿qué es, hermanito jurado? Creo que viene en una lata. ¿Qué es? Una lata. Tápese los ojos. Estás haciendo sabiduría. ¿Qué es? No sé. ¡Oh! ¡Instrucción a mí! Porque no abrí bien la boca. A ver, vamos otra vez. A ver, vamos a ver si adivina. ¿Qué? A ver. ¿Qué es? Papi, me pone bien esto. Abre la boca. ¿Qué tenemos por aquí? Abre la boca, Benjamín. Abre. A ver, ¿qué es? ¿Qué es? ¿Qué pasó? Abren la boca. A ver. Arlequina. ¿Qué es? A ver. Arlequina. ¿Qué es? Aletina. Gelatina. Bien. Tápese, no se ha sabido. A ver, aquí vamos el siguiente. Abren la boca. A ver, vamos a ver qué es. Majar. No, eso es horrible, estás viendo. Eso es sabiduría. A ver, cierra los ojos. Vamos a ver qué contiene. A ver, vamos a saber qué contiene esto. A ver, abra la boca. Vamos a empezar por Dana. Abre la boca. ¿Qué es? No diga todavía. A ver, ¿qué es? Todavía no diga. A ver, abre la boca. Benjamín. Abre la boca sin ver. Abre la boca. ¿Qué contiene? Yogur. ¿Yogur con qué más? Aletina. Bien. A ver, vamos a ver el siguiente. Esto sí va a estar súper que bien. A ver, cierren los ojos. Abre la boquita. No diga todavía. A ver, no diga todavía. ¿Qué es? Limón. ¿Qué es? Limón. ¡Oh! ¡Bien! Esta sí va a estar difícil.
Esto sí va a estar difícil. Esto sí va a estar difícil. A ver, cierra los ojitos, cierra los ojitos, cierra los ojitos. A ver, abre la boquita. A ver, ¿qué es? ¿Qué es? ¿Qué es? ¿Qué es? ¿Qué tenemos aquí? A ver, Benjamín, a ver, el último. Abre la boquita. A ver, ¿qué es? ¿Qué es? ¿Qué es? ¿Qué es? ¿Qué es? Adivinen. Es maracuyá. ¿Qué es? Una lata. Nada, a ver, adivinen. Bueno, vamos a la última. Esta sí va a estar difícil. Vamos a ver qué es esto. ¡Oh! Esto, a ver, abre la boquita. No diga todavía. ¿Qué es esto espectacular que está aquí? ¿Qué es? Pasas. ¡Bien! Bueno, hermanito jurado, han adivinado todo el día de hoy. Así que, amiguitos, suscríbanse y denle like, compartan nuestro video para poder seguir haciendo muchos más videos.